Homophobia kgaolo ya bobedi mora wa ka e tle re ha o amohela ditaba tsa ka mme o ipolokela melao ya me ka ho wena o se sekehela tsebe mme o lebisa pelo ya hao kutlwisisong ke re ha o ka bitsa masene wa hweletsa kutlwisiso wa e batla jalo ka silivera wa e rafa jalo ka matlotlo a patilweng mobung ke moo o tla tseba ho tshaba Jehova o fihlele tsebo ya Modimo bane Jehova ke yena ya fanang ka bohlale tsebo le kutlwisiso di tswa molomong wa hae o bolokela ba lokileng poloko ke thebe ho ba tsamayang ka ho loka o lebela mmila wa ho loka o disa tsela ya bakgethwa ba hae jwale o tla tseba ho loka le tshwanelo le bokgabane le mekgwa yohle e molemo. Bohlale bo tla kena pelong ya hao tsebo e kgahlise moya wa hao masene a o lebele kutlwisiso e o boloke ho o phemisa tsela ya bobe ho o kgelosa ho bao ba buang tse kgopo ba furaletseng tsela ya ho loka ba tsamayang ka tsela ya lepile ba thabelang bolotsana ba iketekang ka diketso tse mpe bao ditsela tsa bona di kgelohileng le metsamao ya bona e kgopameng o tle o nna molelwe mosading wa letekatsi mosading wa sotswa ya qekisang ka dipolelo tsa hae ya furaletseng motswalle wa botjha ba hae mme a lebetse selekane sa Modimo wa hae ruri ntlo ya hae sekametse lefung tsela tsa hae di isa bafung ho bayang ho yena ayo ya khutlang le ho boela anka tsela ya bophelo ka baka leo tsamaya ka mehlala ya batho ba molemo o tiisetse tseleng ya ba lokileng hobane ba lokileng ba tla aha lefatsheng ba hlwekileng ba tla leruwa empa ba babe ba tla kgaolwa hodima lefatshe ba lonya ba fotholwe ho lona.